Halo, what's up guys, balik lagi dengan gue Imam. Kali ini gue mau ngasih tips ke kalian. Salah. Halo guys, balik lagi dengan Imam. Kali ini gue mau sorry, salah lagi. Salah lagi. Gua mau kasih apa tips ya? Itu orang batuk ya. Halo, what's up guys, balik lagi dengan Imam. Kali ini gua mau kasih tipe-tipe orang batuk. Oke, langsung aja. Oke guys, itu aja tipe-tipe orang batuk dari gua. Jangan lupa kalian like, comment, and Oke guys, itu aja tipe-tipe orang batuk dari gua. Jangan lupa kalian like, comment, and subscribe. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Dan diulangi lagi, dan diulangi lagi. Thanks for watching. Salam jomblo.